Yang ni pơplih phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi mơak klă brơi Yêsu, pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Markô pô mơyang. Tơ hlăm hrơi anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ ƀing čuăt tui: Nao bĕ ta pơ gah rơdih ia. Lei lui khul ană plơi pla, gơñu ba Ñu nao hlâo yua kơ Ñu dŏ lei amăng sŏng. Hmâo mơ̆n ƀing sŏng pơkŏn tui Ñu, jing hmâo angin kơthăn kơtang, hăng ia tơklăk klă amăng sŏng, tơl sŏng biă bă kơ ia. Yêsu Khua dŏ gah klŏn sŏng, pĭt gơnang ƀơi hơnăn đan akŏ. Gơñu râo Yêsu Khua hăng laĭ kơ Ñu: Ơ Nai, Ih ƀu bơngơ̆t ôh kơ ƀing ta či djai anai hă? Lei tơgŭ, Yêsu Khua kơhah angin hăng hiăp kơ ia rơsĭ: Hơđong bĕ, rơiăt bĕ. Lơlei kơ angin hăng jing hơđong tơmĭt. Lei anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Yua hơgĕt gih huĭ tui anŭn, gih aka hmâo pran đaŏ gưt ôh hă? Gơñu huĭ yơh hir hăng laĭ tơdruă: Hlơi pô anai, tơl angin kơthăn tôm ia rơsĭ luă gŭ kơ Ñu mơ̆n. Ơi yă tơmai tơyŏng kiăng khăp, ta kơkuh pơpŭ Yêsu Khua amăng hrơi Khua tal 12 amăng thun đaŏ. Hiăp Adai tui ơi Markô pô mơyang hrơi anai ră brơi kơ ƀing ta. Lơm bơngơ̆t bơngañ, lơm huĭ huañ, lơm lăng či djai yơh, ƀing čuăt tui rơkâo kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, Ih ƀu bơngơ̆t ôh kơ ƀing ta či djai anai hă? Hăng Yêsu Khua laĭ glaĭ: Yua hơgĕt ƀing gih huĭ tui anŭn, gih aka hmâo pran đaŏ gưt ôh hă? Amăng tơlơi hơdip tŭ ta ră anai, lu tơlơi ngă brơi kơ ƀing ta huĭ huañ, bơngơ̆t bơngañ, lăng rơ̆k či Khua Yang Adai dŏ ataih kơ ƀing ta. Hăng tơlơi rơkâo kwưh anai, jing tơlơi rơkâo kwưh kơ ƀing ta ƀing pô đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai tŭ ta ră anai mơ̆n. Ƀôdah anăp tơlơi huĭ huañ, anăp tơlơi bơngơ̆t bơngañ, ta sa min tui akŏ glô hăng pơrăp tui ta pô soh. Tơlơi anai jing tơlơi ta iâu laĭ, lơm ta pô ƀu hmâo brơi tơlơi rơnŭk rơnua, ƀu tơlơi tơnap tap, sang anŏ ta hmâo lu tơlơi pơrŭng pơrang, hăng amăng tơlơi hơdip rĭm hrŏm tôm ană plơi pla hăng khul ƀut, đa dŏ tơdu ala rơpa hơtai, đa dŏ kŏng kư yŏng yư, tum tơlơi anŭn ngă brơi kơ ƀing ta bơngơ̆t biă mă. Samơ̆ iâu đĭ rơkâo kwưh hăng Yêsu Khua kar ƀing čuăt tui hrơi anai: Ơ Nai, Ih ƀu bơngơ̆t ôh kơ ƀing ta či djai anŭn hă? Yêsu Khua čuă lum brơi kơ gơñu hăng tơlơi hiăp tơpă biă mă: Yua hơgĕt gih huĭ tui anŭn, gih aka hmâo pran đaŏ gưt ôh hă? Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp, amăng pran jua đaŏ gưt, ta đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, pô kiă kriê wai lăng, hăng pô dŏ hrŏm tôm ƀing ta. Kar Yêsu Khua Ñu laĭ: Kâo dŏ hrŏm tôm ƀing gih rĭm hrơi truh pơ rai thun. Anăp tơlơi huĭ huañ, bơngơ̆t bơngañ, hăng biă mă lăng Khua Yang Adai dŏ ataih ƀing ta, yua kơ pran jua đaŏ gưt ƀing ta ka kơjăp ôh. Lơm kơjăp hăng Khua Yang Adai amăng pran jua đaŏ gưt, ta amra ƀuh djŏp tơlơi Khua Yang Adai pơjing brơi kơ ƀing ta, hmâo yua brơi kơ ƀing ta soh. Ñu ƀu lui ƀing ta hơmĕn dŏ sa čô ƀing ta anăp tum tơlơi anŭn ôh. Rơkâo kơ Khua Yang Adai gum djru brơi kơ ƀing ta hmâo pran jua đaŏ gưt biă mă kơ Ñu, kar amĭ Maria amăng tơlơi hơdip mơnuih. Djŏp tơlơi tum bruă, tơlơi phun hlâo, ñu mĭn hlâo, Khua Yang Adai kiăng kơ ñu hơdip hiam pă, ngă hơgĕt, kiăng kơ djơ̆, kiăng kơ tui Khua Yang Adai kiăng. amăng pran jua huĭ huañ bơngơ̆t bơngañ, yua pran jua đaŏ gưt aka kơjăp ôh. Samơ̆ pran khăp Khua Yang Adai pap plai amăng tơlơi hơdip ta pô, mah ta dŏ tơdu ala rơpa hơtai. Khua Yang Adai pô djă abih kơtrưh kiă kriê wai lăng brơi kơ ƀing ta nanao truh pơ hlŏng lar. Tơlơi anŭn rơđah rơđông biă mă amăng Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô Yêsu Khua pô pơklaih ƀing ta. Amăng tơlơi pơđŏk tal dua amăng hrơi Khua tal 12 amăng thun đaŏ anai, ơi Paulô sa wơ̆t dơ̆ng ră pơthâo brơi kơ ƀing ta amăng hră čih mơit kơ khul đaŏ Kristô phun Kôrintô. Ñu čuă alum tui anai: Ơ adơi amai ayŏng, yua kơ pran khăp pô Kristô pơtrŭt ƀing gơmơi. Yua kơ ƀing gơmơi thâo sĭt sa čô djai yua kơ abih bang, hơnŭn abih bang djai mơ̆n. Ñu djai yua kơ abih bang, kiăng kơ ƀing pô hơdip ƀu hơdip dơ̆ng tah yua kơ gơñu pô, samơ̆ yua kơ pô djai hơdip glaĭ laih yua gơñu. Yua anŭn mơ̆ng anai gơmơi ƀu thâo hlơi tah tui čơđeh asar, mah gơmơi thâo laih pô Kristô tui čơđeh asar. Ră anai gơmơi thâo Ñu tui anŭn dơ̆ng tah. Anŭn hlơi pô dŏ amăng pô Kristô, ƀơi anŭn jing phrâo. Tơlơi sô rơgao laih, anai tơlơi phrâo truh laih. Amăng Yêsu Khua ƀing ta jing sa čô ƀu huĭ huañ, ƀu bơngơ̆t bơngañ dơ̆ng tah. Amăng pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, Khua Yang Adai amra kiă kriê wai lăng brơi kơ abih bang ƀing ta amăng Ană Ñu. Lơ̆m ta črăng jơnum, lơ̆m ta črăng thâo đuaĭ rai hăng rơkâo kwưh Yêsu Khua amăng djŏp tơlơi hăng tum bruă ƀing ta bưp amăng tơlơi hơdip ta. Rơkâo Khua Yang Adai kiă kriê wai lăng hăng pơpŭ pơhluh brơi kơ ƀing ta tum tơlơi anŭn, kiăng kơ amăng tơlơi hơdip tŭ tă ră anai, arăng su sem, ĕp sem tum tơlơi gah lŏn tơnah anai. Samơ̆ ƀing ta, ƀing đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, sem ĕp hlâo tum tơlơi ƀơi dêh čar pơtao Adai. Hăng tum pơkŏn, tum tơlơi pơkŏn Khua Yang Adai amra pơpŭ brơi kơ ƀing ta. Rơkâo Jua Adai pơhluh ƀing ta tum tơlơi anŭn, kiăng kơ ƀing ta phun hlâo djă kơjăp pran jua đaŏ gưt hăng Ama Adai, biă mă amăng Ană Ñu Yêsu Kristô Khua. Rĭm wơ̆t ƀing ta čơkă tŭ drơi drah mơyang Ñu, jing hmâo Ñu dŏ hrŏm tôm ƀing ta, kiă kriê wai lăng brơi kơ ƀing ta, hăng ba jơlan brơi kơ ƀing ta, rơgao hmâo pran kơtang, rơgao kơ tum tơlơi ƀơi lŏn tơnah anai. Bơni kơ Ih, ơ Yêsu Khua. Sa tơlơi Ih čuh lum brơi kơ ƀing gơmơi samơ̆ tơlơi hiăp Ih tơpă biă mă. Yua anŭn yơh ƀing gơmơi aka thâo lu ôh. Rơkâo kơ Ih gum djru brơi kơ ƀing gơmơi, brơi kơ ƀing gơmơi thâo čơkă tŭ ƀơ̆ng ai, thâo čơkă tŭ pran khăp, yua thâo čơkă tŭ tơlơi pơtruh sum mơ̆ng Ih, kiăng kơ hơdip tơlơi hơdip phrâo nanao amăng Ih. Amen.